Estamos de regreso y hace unos momentos le informábamos que esta tarde se reportó un incendio y también una explosión. Esto en un negocio de venta de gas LP en Tonalá, Jalisco. Vamos hasta allá con nuestra corresponsal, Florencia Moreno, que nos tiene todos los detalles de esta situación. Florencia, muy buenas tardes, cuéntanos. Gracias, buenas tardes. Nos ubicamos en la colonia Coyula, esto en el municipio de Tonalá, es el cruce de Periférico y Matatlán. Aquí se registró una explosión en una gasera, al parecer una fuga provocó que se registrara esta explosión con un incendio en esta estación de gas carburado. 5 vehículos resultaron afectados en su totalidad. Estos se encontraban en las inmediaciones de esta gasera, quedan totalmente calcinados. Se nos ha informado por parte de la autoridad del municipio de Tonalá, hay 3 personas lesionadas. Es un hombre con quemaduras de segundo y tercer grado, este está en estado grave, ya fue trasladado al centro médico, y una mujer con quemaduras de segundo y tercer grado en 25 a 30% de su cuerpo. Un hombre más llegó por sus propios medios, intoxicado por la inhalación del humo que se generó en este incendio, llegó a la Cruz Roja Mexicana por sus propios medios. Hasta este punto llegaron bomberos de Tonalá, la Quepaque del estado, también hubo la policía del estado, la policía del municipio de Tonalá, servicios médicos, la Cruz Roja. Se tuvo que hacer un cierre a la vialidad para evitar riesgos a las personas. No hubo ningún desalojo por parte de moradores que se encontraban alrededor de esta gasera aquí en el cruce de Periférico y Matatlán. Todavía se encuentran los bomberos haciendo algunas labores para que quede totalmente extinguido este incendio en esta gasera en el municipio de Tonalá. Es la información que les tenemos hasta este momento. Bien, pues heridos y una fuerte movilización de los servicios de emergencia en Tonalá, allá en Jalisco, la explosión de esta gasera. Florencia Moreno, gracias por la información. Vamos a seguir muy pendientes del desarrollo de estas acciones allá en Tonalá. Muy buenas tardes.